Изаамҭанытәу жәлар реизара асессиа аилатәарахь инаган 15 зҵаара. Урҭ рахьтә акы, жәлар реизара адепутатцәа ралхразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа ралагаларазы ақәҵара проект иааиуа аилатәарахь ииаган. Адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит аинфекциатә чымазарақәа раԥырӷәӷәаразы аус нагӡатәқәа рзы азакәан апроект. Уи дазааҭгылеит Леонид Лакербаиа. Адокумент аҿы иарбоуп апрофилактикатә лаҵақәа рымҩаԥгашьа аԥҟарақәа, аиммунопрофилактика иазырхоу аиммунобиологиатә хәышәқәа рыҵәахышьеи рымҩангашьеи, алаҵа зԥырхагахаз асоциалтә дгылара рыҭара. Адепутат Леонид Лакербаиа асессиа ашҟа инеигеит ихымԥадатәиу амедицинатә бгаԥсазы азакәан апроектгьы. Иара иажәақәа рыла, азакәан адкылара иабзоураны еилкаахоит аус зуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Адепутатцәа уи рыдыркылеит Аԥсны апрокуратура хада аԥшьгарала. Апрокуратуразы азакәан апроект иазааҭгылеит аилатәараҿы. Адгәыр Агрба иажәақәа рыла, иаԥҵан аусутә гәыԥ, уи иалахәыз шықәсыки бжаки аусура мҩаԥыргон. Убас, аусбарҭа азанааҭтә ҷыдарақәеи ахыдҵақәеи рынагӡараан ицәырҵуан ауадаҩрақәа, избанзар, азакәан ахәҭакахьала ҳаамҭа иақәшәаӡомызт. Уимоу, иарбоу аԥҟаррақәагьы аконституциатә нормақәа ирҿагылоит. Арҭ ауадаҩрақәа рҳәаақәҵаразы азакәанԥҵаҩцәа азакәан апроект рыдыркылеит актәи аԥхьарала. Адепутатцәа Аԥсны Ахада изы азакәан апроект аԥсахра алагаланы ирыдыркылеит. Уи инақәыршәаны, Аԥсны Ахада имаҵзуратә уалԥшьа анагӡара даналаго, ҭоуба иуеит аконституциатә ӡбарҭа аӡбаҩцәа алархәны. Раԥхьаӡа ҳара абра нас иаҳзааит аконституциатә усӡбара аҟынтә нас аӡбаҩцәа, иҳаҳәеит убри ҽакала иаҳҩыр акәуп ҳәа. Изхырҳәаауаз, нас ишыжәдыруа еиԥш, 2014 ашықәса рзыҳәан аусӡбарҭатә реформа мҩаԥган Аԥсны, убас усҟан ирыӡбеит, нас абри аконституциатә усӡбарҭа уаанӡа иҟаӡамызт, 2014 шықәса рзыҳәан иара нас аусура иалагеит, иаԥырҵеит иара аусӡбарҭа. Аха аконституциа ишаҳәоз ала, нас аҳәынҭқарра ахада иара инаугурациаан иҟазар ахәҭан аконституциатә усӡбарҭа алахәылацәа. Аҳәынҭқарра ахада изакәан убас иаанханы ианын, иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аҟынтәи алахәылацәа убра нас иҟазарц. Убри нас иара агхас иҟалеит, избанзар, урысшәала иаҳҳәозар, пробел законодательства ирҳәоит, аки-аки еиқәшәомызт. Апарламент аҟны Аԥсны Ахада ихаҭарнак Баҭал Аиба иажәалагала инақәыршәаны адепутатцәа ирыдыркылеит ареспублика адгьылҵакыра административтә еилазаара анапхгара аҭаразы азакәан. Иара излаҳәо ала, атәыла ақалақьқәеи араионқәеи рыриаҵәара азҵаарақәа зыӡбо аҭыԥантәи амчрақәа роуп. Асессиа аилатәараҿы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи ареспублика аҩныҵҟа имҩаԥысуаз аидысларақәеи, иара убасгьы аинвалидцәеи иҭахаз рҭаацәеи тәанчахәыла реиқәыршәаразы азакәанқәа аԥсахрақәа рылагаларазы апарламент аҟны иаԥҵоуп аусутә гәыԥ. Уи напхгара азиуеит атәылахьчареи амилаҭтә шәарҭадареи рзы аилак ахантәаҩы Ҭемыр Шьергелиа. Ари агәыԥ иалоу ҳазҭоу ашықәс нанҳәа акынӡа азакәанқәа рыпроектқәа аус рыдуланы асессиа ашҟа инаргароуп. Азҵаара аӡбараҿы проблемас иҟоуп иахьа аибашьра, Аџьынџьтәылатә еибашьраан аибашьцәа, аибашьра ашьҭахь Аԥсны имҩаԥгаз иҷыдоу аоперациақәа 2008 шықәсанӡа иалахәыз ауаажәлар рсиа ашьақәыргылара, иара уи адагьы иааха зауз аинвалидцәа, аветеранцәа, рҭаацәа, нас иахьа иеибашьыз иҭахаз рҭаацәа рсиа ашьақәыргылара азыҳәан ишеилаҳкааз ала иҟоуп иҵегьы даараӡа инырҵаулан излацәажәатәу азҵаарақәа. Убри аҟнытә акомитет иаӡбеит еиҿказаарц абри аҩыза аусуратә гәыԥ, агәыԥ рхы аладырхәырц еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҟынтәи ахаҭарнакцәа иахьа азакәан анагӡара знапы иану. Азакәанԥҵаҩцәа иара убас ирыдыркылеит Жәлар Реизараҟны аҿартә парламент аԥҵаразы ақәҵара. Ас еиԥш иҟоу аԥышәа аларҵәара амоуп еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы. Ҩышықәса раара ҵуеит, ишышәҳәаз еиԥш, раԥхьаӡатәи апрезентациа ишаҳҳәаз ала, нас уаҵәҟьагь уи ашьҭахь даара аус адулан, аҿар форум Сириус аҿы иҟаз уаҵәҟьагьы аизара рыман, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿар парламентқәа зегьы, уаҵәҟьагьы нас урҭ рыгәҭыха рҳәеит. Араионқәа рҟынтә ҩыџьа-ҩыџьа иалырхуеит, Аҟәа ақалақь аҟынтәи хҩык. Нас уа иҟоуп акомиссиа ҷыда, уи иаԥҵахоит дара, иалырхуеит, нас, абарҭ рҟынтәи, акандидатцәа рҟынтәи ҩыџьа, насгьы хҩык иаарычча уи арезиуме, иҳәап, уи авидео, уаҵәҟьа, нас, аҿар иаҳзеиҭарҳәароуп дара ишырбо, абри ишырҭаху, нас, дара реинициативақәа ирымоу, абри зегьы, нас, еизакны, абри аконкуренциа аганахьала ҳазнеиртә еиԥш, уи азы аҭагылазаашьа ҳауроуп, ҳәарада, нас комиссиа иалырхуеит. Анаҩс, адепутатцәа алацәажәеит апарламент ахыбра аанда акәыршара ишақәшаҳаҭым азы Аԥсны Ахада ишҟа еиқәдыршәаз ааԥхьара. Конституционные нормы не нарушаются, и более того, демократические принципы государства ничуть не пошатнутся. Во многих странах практика защиты государственных объектов существует, и вокруг крупных государственных зданий и сооружений возводится ограда, подобная и более существенная. И просил бы коллег не оформлять данное обращение постановлением, если хотите обратиться, то с письмом. Адепутатцәа ргәаанагарақәа еибырҳәеит, анаҩс ииасит абжьыҭирахь, уи алҵшәақәа рыла ари ааԥхьара азакәанԥҵаҩцәа ирыдрымкылаӡеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.